Es un museo interactivo, ideal para ir con niños, y además tiene un patio que aprovechamos para descansar mientras veíamos cómo caía la lluvia. Justo después, en el CaixaForum, encontramos una exposición sobre arqueología submarina, llamada Náufrago, y una instalación floral con niebla que imitaba el fondo del mar. Ya al final del recorrido, exhaustos, llegamos al ayuntamiento, donde un dragón enorme hecho con palmeras y magnolios dejaba a todo el mundo con la boca abierta.